A-pouizh-mouizh o bet gwell e gannomp penaos en diou a-badennal. Pezh a defet eneve a-pouizh-mouizh war zilabennoù pen em gav an dindanda. Setu a-se pezh vo studiet ganom en tolma Gwell e vabezh gannomp eo an ners unan deus elfennoù a-pouizh-mouizh. Kremet e a zilaben en un doare. Ha divar gemenn-mañ, e vez hirred kar, us men, men, us kar. Hag zo, ur en lavar, hag e dal, uh, interaktivel ez ave etre an Top chrono, tost an anta hiroch e er a zilabeno poez mwechet, kar, men, ama, evit ar en inket, us ama. Kemer eus bet, ur skwer ma oa ensantout an nirder. Destu, dre ma eo a vogalen, a zoe da vea hir. kemerom o chen la varal. Ki a vuch, kaz a vana, a ve hardes e pep keer. Amos eus hirder, a berder ewe. Ber e kemen vogalen ne ket a poiz warne. varni. Dinan a poiz moiz, ni kavet a vogalen o hir. Ki, kaz, vana, keer. Ur poiz moiz ran kakao d'etat, evit ma halfe a bo be a hir. Gwestom da glas lemel a poez moez di var a zil a ben oma, evit gulet a vogalen o ton da ve a ber an drou. Ki hir, ki drosh, ber an ni e ki. Kaas gade na hir, ka sval, de ber an a e kas. Tre natur, e ber a bo Gant a poez moez var an an eni halon don evea hir. Men even ke hir, atao dindan a poez moiz. Skuario ezo a gen lava, deus vo poez moizet, hag ezo ber. A vuch, hardi. Hir a zilaben, me ber a vo Perakta e ber a vo ama dindan a poez moiz. Peguer anker kemer ekon, a vo galen, gan a zo di heul. Var a houblad ma, anima nirder. E bas e -er -nir a wuch, evel er ger hardi, es eus sonen da heula vo galen. Gantu anima nirder. A wuch, ou ber, er a chevalech, -er. hardis a ber, er a devalech. -er. Kavet e -a -vogalen ver vo galen ver, dirag astroladu kensenen noueta. sell am deus ach an Ha bo a deus tau laget. Ha ve klevet diw eis o vogalen ver. E bo denu, e ber a vogalen, dre ma se se nenn hir wa a skrive de ve dup. ve ber an nen, di nan a poiz mo ne ve skrive de me dovesh, a neuse e heller hirad a vogalen di rasa, plen. Ar a ve fazi, kan nou de weer trus komprennet, pe la lakke de haarsinn. E wel pa wat beklewet, wat go gen a radio a wech, Di war ben of fees nos. E wie han, wo kasse den trouwen droog an hemmer hen. e le la evit e han kan, wo galen hier a ken son wer. Kan, wo galen wer a ken son en hier, neket a wa mestra. Daus ma wé a wechu dus en da a a an der nos. an eu e bars o deus a zo be arrivé dre ma vek ave Es e fin deus a de e penkenta ar ger a zo da heul o deus tau laget. Pas i stag ar ar frasen vek egret re ar gerioù. Don ar an el da heul e gile un ar Er ger tau laget he hir avogalen di agen sonen ar hontol. Pegur e ber a gen sonen ma. A hir ge ber. E vi dis tag a ber a vogalen e voret kaout ka. A gen so hir din dana poez Pakat da skwer. A, a ber ka hir. Dre goublat e a ren sonen ou din dana poez Un an ver hag un an hir. Ge zo so gen sonen ver. A vogalen hir a vodirasa. A ka zo so hir vo gal ver di raza. De zo so ber a te zo so hir. Boda aton. Be zo so ber a pe hir. Gleber glepach. Zet zo so ber a es zo hir. Kazek kaset. A pez ve var a vo galen dinan a poes moes a ro a da zistag a nei hir pe ber. Hier wer vokalen dira go gen son ver, a ber dira go gen son hir. Pa ve ber avo galen ema nir ver gen son da zis taga huma, ken hir ma veret. Neuze, ha ge galeg neusket eus an nir der ma. Er ger paket brezonek e hir a zon ka. A ber ka hir. Pa da ler ger paket e galeg neusket a hir der. Ber an ber a gen Sina mat. Pake? Paket. Asko a al. Plase? Plasen. An sache? Sacha. Rekomant en an dolen. Ur vo galen hir a vo dira gen en ver, a go ver, dira gen en hir. Maga, chikur. Saludi, setu. Labur, tapet, ma lizen kasset, vije hüschel, nehet sechach, prena prenet, ma deles sellet, a dillet, gane nel glibet, a zo hirive, trugare torret, hag an tullet kensonen, o a zo, nes nemet urstum hir aneo. Bremen, tomet, pinyet, stank. Pa ve meur a gen sonen, e ve hir e a gen sonen vel just. Pesket, bernou, gan a vogal verdi dira. A hantrol, e vo kleve de vogal hir, bas a gir buen, pe bas a gir bien, pe gan eus gen sonen e valer. Pa ve un antervogalen, gude a avogalen, ur oe pe ur ye e ve ber avogale nive. Deoal, raio. On e an benak a vo deo bar me mestra va ar rol an em a ve o en hir da Fars e ve skrivet. Gan nem ken Shomet, an em eb gen ve gan dao. Chomet, tomet. An e a hir skrivet dup a gole hir der er gerio un silabenek. ar gier ber da square a zo gant evo gran hir. Ka, skrive gant daouer arrivé, avek levet evo gant hir en an ue. Gant ur zilab eus pen, et un hir der an dro. Berrek. Karat. Er hantrel, a re, ave o genson en hir avechou. Er gerio en silabennek, a zakh. Peo vo galen ver, ser. El ag er, ne gant on ket e vel kanson eno, pa ve gred a gond, ha? pa ve zon gude o genson en al. E da bot, hir, ur be ber war e lec, er, a gred e ve, e dis er e bel gude. a ve chouve ke klevet zo ken an er, da bot. Po oblou, e no hir, ur be ber. Setu ase,

Pegan eu ne traval le'h? Tamm